Salve, io sono l'uomo che si puliva e... Tu sei l'uomo Ulisse che fa caldo e le sue mi la faccio più me so senti male Ok ragazzi, quarta parte, benvenuti e stiamo cercando ancora diamante Abbiamo tratto i diamanti, io sono in un buco Oh ma è stordito, ma come fa nel video? Ma la gente non si... Quante grotte so, oddio che grosso, grotte infinite Ah, lei ha tratto un sacco di grotte belle, il problema è che a me non piace grottare Il problema è che, no, dov'è? Oh merda, dietro, eccolo No, no, l'ho preso, l'ho preso Ma come si è messo di cuore? 13? Zitto Ok, io scendiamo un po' un po' Raga, mi sai che io mangio la mela Quanti... Certo che ha di mangiarla, non importa Appena scendo a 5 gori la mangio No, mangerà comunque, devi stare a full, non importa Che significa, scusa, devi morire? Non solo, che palle Eh sì, effettivamente adesso la mangio Allora, andiamo un po' Ok, ho trovato oro, raga, oro Però non ho torce, porca Zombie, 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 zombie vicino all'acqua Zombie, tu rimani lì per sempre Guardate lì sotto che c'è Allora Ce l'abbiamo rincontrato Eh, lo capisco, lo capisco Oh, oro Sto cercando di capire come uscire a sto punto Oro, ottimo Tanto Belle tante miele, 4 oro Nice Eh, io ho trovato altre ore Aspettate però Mi serve un attimo fare delle torce Allora, lì sotto c'è qualcosa Oh Oh, ma che mi ha colpito Io Allora, io vi vedo Ma siete abbastanza vicini È arrivato un cuore Eh sì, stavo scavando Ragazzi, siete vicini Perché si sta là sotto? Eh, quello che stavo scavando Eh, esatto Raga, oro Altro oro Mele Questa mele è mia Eh, servono mele, sì Ah, non ce l'abbiamo? Di nuovo tu Eh, no, ce ne abbiamo una La devi mangiare Ulisse No, no, tranquilli No, mangiate la quella mele Io ce l'ho io, Clavina Tranquilli Eh, no, tu ce li hai Aspettate, tu ne hai un'altra in inventario Eh, no, se c'è Altro, tanto oro Pieno di oro Da paura È pieno di oro qua È pieno di oro È scava, scava, ci serve Io ce l'ho 14 Per il momento Mi ho combattuto a full video Ho trovato una bella caverna Allora, io tratto Ragazzi, ma io non capisco dove siete voi Vi giuro Cioè, vi ho cercato Per mezz'ora Vi ho cercato Oro lì Vi sto ancora cercando Oro qui Te torciamolo qui Adesso cercando di vedere se ci sono scritte Infatti, mi falso la testa Mi serve un attimo farmi Un'altra cosa Guarda quanto oro Comunque, secondo me, dividersi è buono Non dividersi sempre Però, comunque, scavare un po' di visi va bene Ah, ma hai capito dove siamo usciti Questo lato qua Sì, qui sopra c'era lo scheletro, la otteria Ah, ok Proprio dove sta la prima Proprio le coinci curve Sono tentato Vieni, vieni, la c'è altro uomo Calmi, dove si Che le rotate, c'è la scheletro C'è la scheletro, c'è la scheletro Sto recuperando a capire, ragazzi Prendiamo via Mentre è ciudo Sì, sì, sì Goodbye, ma friend Ho rimediato altre stringhe C'è una witch, c'è una witch, ragazzi Ho cambiato idea Vengo da voi Ci penso io con le frecce che serve Ti preoccupa No, vabbè, c'ho anche io le frecce In realtà, vabbè, sono le frecce Dici che ho tre frecce Dici che ho tre frecce e riesco a ucciderla Non credo proprio Oh, porca No, no, venino, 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 venino No, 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 no Ragazzi, mi serve la prossima Me la doro Perfetto Chiuditi in un muro Eh, Maurizio, sei un babbo, però C'era witch Me l'ha buttata addosso Non so E te lo butta addosso Sì, te lo butta È una witch 22 minuti 21 secondi Cioè, mi butta Mezzo cuore Mi butto Eh, vabbè, ciao Eh, ciao, Ulizio Eh, non so Lo vedo, lo vedo, lo vedo Allora, eh Avete una mela? Per caso? Io c'ho tre pezzi di qua Ah, c'ho altri tre pezzi ancora Di golden Eh, ma la mela non ce la avete Eh, l'ho già mangiata Ah L'ha mangiata mentre c'era la witch Eh, la witch di merda Mi ha buttato Ah, ti vedo, ti vedo, ti vedo Guarda, sto qua Sto qua Eh, lo sono Ma come cazzo ci vengo Eh, sono aspettato Da questo parte Ho fatto tipo una passerella Non è stato facile Ma lei ha ucciso la strega? No Mi ha fatto il culo e basta Mi sono scappata Però l'ho vista Mi è scappata Se non moriva Sto spaccando le foglie Spero di trova qualcosa Non lo so che problema Spacca i tronchi Spacca i tronchi Ah, decidi direttamente il tronco? Bene, io in sostanza ragazzi Faccio una farm adesso Se volete L'utilità mia è tipo stare fermo qui Non c'è niente Non c'è niente Eh, tieni una ascia Dove vai? Non andare sotto gli alberi Eh, però sei stupido Eh, poi puoi morire Oh, vado in mezzo al tutto Stai andato in mezzo agli alberi Amore, pieno di scheletri Vai lì dentro Poi io non so Accetta l'accetta Ma che ci faccio? Di ferro Ma che è? Non l'abbiamo ancora più Quella da fare io Guarda La roba di pietra Non si può vedere Guarda E' pieno di Devevo spero In realtà Non è a tua Dobbiamo fargliene mangiare due a lui Sì, sì, c'è un'altra ancora Tre Facciamo crescere gli alberi sottoterra Con il bon mills Ce l'abbiamo Sì Io ho quattro osso Ottima idea C'è, ci avete un E' quello che volevo fare io Certo che ce li ho Dabbling Sì, ce ne sono pure tre Ok, vedete Vedete fatte Fatte in brano Mi carica 10 ossa Facciamo Facciamola farmi i bon mills Sì, sì, sì Sesso facciamo le mele sottoterra Fate che la aiutiamo a farle Lo spazio qua Ok Sento non picchiare la gente Magari Dove sta Se ci mettiamo qua Penso che va bene Aspetta Sto facendo l'area Guarda qui Dovrebbe già andare Guarda qui Già può uscire Sì, sì Allarga qui Più grandi Più piccolosotti Aspetta, aspetta Facciamo un'area Fai, stai fa troppo random Buoni, buoni Che state scavando Buoni Qua L'aria 5x5 Facciamo Sì, ma perché non usi La farming station Sai quante mele prendi adesso Già Eh, magari Sì Ok L'area è questa Scavata in alto Scavata un po' in alto O in basso Uguale Ne abbiamo 14 Abbiamo un sacco di ferro Posso prendere un po' di ferro Che faccio La spada inferno Magari Che io faccio tutto Buon 1000 C'ho 30 di buon Sì, ma se lo metti più sotto Non riesce a fa niente No, concludo Niente No, 22 22 Possiamo farne Minchia Se ne facessi Troviamo altri due pezzi Eh, poi lo troviamo Non è un problema Mo se si impegniamo Ok, dai Poi scavo Sto buon 1000 Cosa ha fatto Fai a meno la discesa Un po' più esperto Vai Ma non cresce Cresce, cresce Tranquillo Vai, spacciate Cominciate a spacciare Faccio io Faccio io Raga, dove trovate la gente Che fa il boon 1000 Così Cioè Già, già tolta la legna Sapling Vai, esci Mela, esci Mela Esci Mela Niente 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 Zero Sapling Ne arrivo E vai Va, chiudo Tanto ormai Siamo andati Boom Il lato Taglio Faccio, faccio, faccio Faccio Sto spaccando Tutto l'andri Vai Io faccio Un promessi Ok Va, chiudo Aspettate Che tanto non serve Cosa Che stai dicendo Spaccare Spaccare le foglie No, dobbiamo aspettare Che fa giorno, raga Appena fa giorno Dobbiamo spostarci Perché non possiamo Oh, regà Metta quattro cuori Oh, apri Lui ha presato danni Una Minchia, regà Dark Cioè, 21 22 Eh, beh La mia C'era 18 18 No Viene di chileva 2 Quindi sta No, 4 18 Raga Mettete Mettete I cosi Capodanno Capodanno Di cosa Ma che ti droghi Lissima Che problemi c'hai Non trovo le mele Non so Voi Ho messo caldo Mezzo Purtroppo Sì Oh, mela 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 Ok, c'ho l'oro Dammi Ah, faccio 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 C'è Io Ok Mangiatela Di nuote Nella prossima Sera Maniac Sander E' un'altra Melando Ok, doveva Tipo Quattro Quattro E mezzo Adesso Vabbè Sono Quattro E mezzo Sono Nove È cresciuto da solo questo L'ho cresciuto io L'ho cresciuto io L'ho cresciuto io Il mio figlio Cosa vuoi Mio figlio Ma peccato Comunque Ma se vado a scavare Un pochetto Ti potremmo Adesso Tu resti fermo Nessuna parte Cosa C'è solo uno Uno solo Dai Vai 3,2,1 Eh va bene Niente Schifo proprio Che sta Perché sentono i zombie Qui c'è altra grotta Ok Sono altri otto pezzi In realtà Se avevamo altri due Siamo a posto Abbiamo due Ah sì Effettivamente È la stessa arena Dove c'eravamo Xander Di qua si scende Ah ok Speriamo del ferro Allora torniamo C'è giusto Adesso Ricopriamo Dito ormai Sì Sicuri che qui Dove siamo stati prima Eh sì C'era quel posto Dove tu hai detto Non saliamo Che c'è Duro C'era l'oro Dove cacchio sto io Qua Ciao E allora Sopra c'è tipo Un'altra zona Non so se sopra Ci si che Ci sono stati già Eh non è che Troppo alto Troppo alto Lì si doveva andare Più in basso Comunque Dove aveva fatto giorno E io andrei su Andiamo Abbiamo fatto loro Poi ho fatto loro Quindi adesso mettiamo Quacere loro E ce ne andiamo Adesso ci serve il cibo Però Adesso bisogna Svuotare la cesta Prende tutto Andassene Go Vabbè prendete solo Lo prendo io il cibo Vi preoccupate Sì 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 È l'alba È l'alba È l'alba È l'alba Prendo giusto questo Raccogliete tutto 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 nella cesta Il cibo e via Non passate sotto gli alberi Grandi che è pieno De scheletri Prendo questo Il ferro Lasciate bruciare Gli zombie Che tanto bruciano Questo Questi Così Terrasso puoi lasciarlo dentro Sì non c'è nient'altro Di interessante Io ho una fornaccia Ok me la porto Allora ho preso anche io Dove sta? Ok andiamo di qua Aspetta Vediamo un attimo Se è caduto qualche mela qua In frattempo Ah ci sono due zombie ci sono Vai seguiamo Sander vai Io direi Che ne so Proviamo dritti da qualche dove Sander dove? Fine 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 Fine